Advertencia, hoy, 22 de mayo de 1960, a las 13 horas con 11 minutos, se detecta un terremoto de 6,5 en Traiguén, provincia de Malleco. Este terremoto puede probablemente aumentar, así que, resguárdese en su casa para otras advertencias que pasaríamos de nuevo. Por favor, esté atento, y tenga cuidado, sobre todo si este terremoto aumenta su magnitud. Todo esto es por su bien, cuídese lo mayor posible. Fin de esta primera posible advertencia. Repetimos, cuídese, y le deseamos suerte para sobrevivir. Gracias por escuchar.